Ok selamat pagi ngagai semua bala peninga tauka bala peminat kaban ku tu uhh nyadi diatu benung munyi ku utai tu enggau lagu uhh utai dei ok uhh nyadi ku minta nuan uhh aya uhh nyebut uhh tauka penatai uhh nuan tu tadi uhh hari ni. Nyadi ku nanya nuan lah penatai nuan suba. Manah enda tanya nuan nya jang ngambika bala nemu aku penatai aku ngambika bala peturun aku tadi bisi nemu kaul maya aku ke bejalai. Nyadi asal nal apai indai aku tu uhh ini aki ku tadi di Entawau Balih Kapit. Au bisi uhh menyadi apai aku di Entawau benama Lipu au tapi orang nya udah tuai. Nyadi kira ke nama nya madi keni ku orang madi udok laban seduai sama besaum enggau apai nya. Nyadi apai ku tadi Tusi Ringkas bebini uhh aki ku tadi bebini ke Selangau enggau bebini ke Selangau nya ngada nurun ke apai aku nyadi nama aki nya tadi uhh Mering enggau bisi turun Kayan aku tu. Nyadi Mering tu tadi uhh iya Kayan Beram enggau nya ke bebini deh uhh Entawau Balih Kapit. Sarak enggau nyin jadi enggau ini aku lalu mulai kediri. Nyadi asal aki aku iya ke ari ini aku Junau. Junau nya tadi bisi bekaul begulai enggau sida uhh Balang iya ke selalu dikenang kitai iya ke bisi uhh digaga orang patung nyadi deh Sung. Au. Nama nya balai balai nyabung balang nyabung keni ka nama. Balai balang nyabung asai ke pia sepia. Au. Selalu de tusi ke sida dalam ke nya nya lah. Nyadi tu iya ke iya ke bisi dikingat aku nya tadi. Nyadi bisi angus rumah sida iya tadi. Nyadi bisi aku tu tusi ngelansa bisi uhh bekerakal enggau bala Okey nama nya nadai bekerakal enggau diri serumah laban sida tadi nyuh bekerakal enggau bala ulun sida laban agi bisi bulun maya nya. Da nya aki ku tadi nadai belaya enggau diri serumah sida iya. Aki ku tadi laban sida nyuka bebunuh ke ulun tadi aki ku nyau nyau rari au naban ke utai ke ulun ku jaku tang diatu nadai dambu ke ulun. Laban dede iya ke pengujung tadi nyu pabu perintah nyu nyadi nyu dambu ke anak au turun menurun nyadi bisi bekas iya di ulu Mukah au. Au ni ni maya au angkat ari menua nyin pindah ke menua Mukah pia. Enda salah ingat aku taun berapa. Au kira ke taun berapa enda aku ingat ja laban nya meh tubuh aki ku maya nya agi charut menua pegai perintah uhh nama meh James Brooke. Au lama lama udah. Au tua nyu ngelengka ke nya laban nyudah datai di menua Mukah. Okey nyadi diatu uhh Deka nanya nuan pasal ni pengelama nuan udah nyadi artis tu uhh dalam dunya pemerindang tu lah. Au pengelama manah enda tanya nuan nya jang nyadi pengelama iya terubah ku nyadi artis ba taun uhh empai ku tentu lama kira ke sepuluh taun tu udah meh nyadi. Taun 2014 aku ngerikod lagu Rumin Rui Baja. Nyadi ake belagu ba program Sempalai Lemai aku kala bisi mai lagu dua iti de Kapit suba agi uhh de Usin Dian au de studio Kapit. Au DJ DJ nya maya nya. Au. Au nya meh Usin Dian. Au kaban aku Usin Dian nyadi bisi ngerikod dua iti lagu agi mai lagu orang. Aku enda ingat lagu nama ke dibai suba tang lagu Jenie Aman uhh masu gari asai ke pia. Au ba kati ku enda ingat tajuk lagu nya. Au bagah bini bagah gawa, gawa enda keji pandai mega betuchi gari. Pia ku leka lagu tu ba. Au Jenie Aman agi mit maya nya mai lagu nya. Uhh baki aku Jenie Aman. Au ngenang nya bapa iti udah album tauka ampit ngena kisit kelia bisi kisit tauka CD ke diatu. Bapa iti udah album tauka CD udah dikeluarka meh nya. Nyadi kisit enda ampit aku nyadi munyi ku aku nyemina ku buya ba Kuring Sebelah Lemai laban kereja kim kayu balak di Ulu Belaga suba nya mah aku. Bisi bejalai ke Kapit ke betemu enggau Silian laban empa pengeka belagu. Nyu nadai entu hari ke nyu ngerikut lagu ke ngagai studio iya ke baka ke diatu. Bumba bedau tentu nemu reti utai ke nya. Nyadi udah nya aku nyu nemu reti ke belagu tauka recording tu tadi. Aku bisi betemu enggau sida ba studio betemu enggau niang Stephen Bana. Ari nya ke aku ngepun kediri belagu lalu begulai enggau sida penyanyi bukai baka David Kime penyanyi bukai lalu terima kasih enggau David Kime. Nyadi Au iya tu lah David Kime tu ngemai nuan masuk alam dunya pemerindang batang nya meh. Ati ku nyu tecapai meh dia mula iya enda entu ka laban enda ulih merindang orang ku ati tang ku dibit Nguji kimin nguji lah ku dibit kimin ngena ku nyadi meri besai terima kasih ngagai menyadi ku dibit kimin nyadi nuan nanya ke penyampau lagu ku jang enda salah ingat aku ngaum lebuh gawai bisi uhh lapan iti album ku CD ah. Au lapan. Nyadi iya ke dudi tu last nal ke gaga Ricky Jay semilan iti album ku. Laban aku ukai nama aku, aku empai lama udah nyadi penyanyi sigi nyu diatu tang CD ku laban mayuh aku ulih kadang aku tadi ulih ngeluar ke dua iti CD seretai. Kena iku nya idea nya mayuh idea meh nya idea kena ngadu ka leka lagu ti baka nya. Nya meh laban aku enda lama ngaga lagu tang lagu nya nadai kira ke manah ba aku empu lah tapi aku sigi ngira iya terima bala peminat ga tang baka lagu iya ke sigi terima bala peminat baka terubah ku ngaga suba Rumin Ribaja enggau Keja Selumun Gulai Ngindu Chelum. Lagu nya ke. Nama main nya bulih leka lagu. Dah gawa ke menua kin, menua inu lum ke munyi ko sida. Au beketu ke nya laban aku bisi begulai enggau bala ari bakih tadi begulai group ba group telefon. Meda meda indu chelum ngan ngelakin sida iya pama kita tu begulai indu chelum. Ti diulih bakih ngaga ngaga sida iya ngaga leka lagu nya. Ngenang kami ke begulai enggau chelum. Udah nya aku bulih hadiah uhh lagu Keja Keselumun Begulai Enggau Chelum. Ok lengka ketua tanya tanya nya. Nyadi mulai ngagai lagu ke diatu ke selalu deh deh pasang tauka lalu selalu didinga kitai ba belah YouTube belah Facebook utai dei au lagu au Dini bulih idea lagu utai dik tu? Au aku ke bulih idea utai dik nya lama udah la aku keterubah asai aku ngaga lagu suba ku ati ku din selalu ku nyebut utai dik utai dik nya ti digaga ke leka lagu ka nyadi ke enda ke aku. Nyadi, ninga-ninga ngurang kemaya hari tu nyemayuh ga lagu nyelai. Ke nya aku tadi nyu kempang ngaga lagu nya lalu sampai dirikod aku enggau ba studio aku ditu. Nya. Okey, keni gaya sambut lagu utai dik tu belah YouTube ke diatu lah. Au dipeda aku Manah ga peda aku sambut sida terima kasih enggau sida iya ke bisi ke ngaga tituk ke setengah-setengah laban ati pul. Iya ke Nyu salah ga. Nyu salah ga nyu nyu nerumpak lagu aku tang ati iya setengah setengah. Terima kasih nya iya ke manah amat ngambi ke perumut lagu semua semua lagu deh. Okay nyadi udah lagu utai dik tu ila bisi kini single ke dudi deka de pansut ke nuan tauka baka ni. Au agi bisi sai udah di adu ke dia tang nganti udah utai dik tu tadi orang nama nya udah ninga ke nya. Nyu sampai ni ni nu maya sida pengerindu sida ninga baru ku mansut ngeluar ke lagu uhh laban laban aku empai ka ngeluar ke lagu bukai ne tadi laban aku bisi ku belagu di Penasu Igan Sibu uhh berapa bulan berapa hari bulan bulan lapan tu kemari lima bulan lapan sambut orang din manah amat ga aku belagu din. Mula-mula empai ngelala aku udah ngelala aku nyu nyerarat sida meda nyu sama nyebut utai ti utai ti magang kami bala serumah tadi bala ke datai ngambi indu tadi laban aku udah ambi belagu din sida ngambi indu. Au indu besai tuai biak semua nyu nemu lagu utai ti. Au nemu utai ti magang. Uhh nyadi keni ku lagu tiun semua nya tadi diri empu magang ngaga. Au baka tiun aku magang jang au tiun leka lagu tauka lirik lagu semua nya aku magang au ngaga semua utai nya. Ok nyadi ke penudi au tanya tu uhh ukai tanya tu ngasuh nuan meri jaku peransang ke penudi lah ngagai bala peminat nuan au dini endur sida iya lah tuai biak besai tuai. Meri jaku peransang ke sida iya. Nyadi sebedau aku meri jaku peransang jang aku dulu nyebut laban nuan nanya ke ka ngeluar ke lagu nya bedau deh saut aku. Nyadi lagu ka dikeluar aku tajuk lagu nya iya ke dudi tu Pedis amai niki ba dabai ketup semut pala besai. Tang amat iya pedih nyamai geremai ketup semut pala besai pia ku. Reti leka lagu. Leka iya. Nyadi kedua lagu nya tadi ninding reti iya. Ninding bini nangi ke ngiga orang bukai. Laban disaut bini aku tadi au enda ngiga orang bukai laban injin aku agi manah kapa ka ngiga orang bukai. Penya ku reti leka lagu iya ke kedua. Nyadi ketiga Indu enda nemu salah, kitai laki nemu salah. Taja bisi taji tang nemu patah. Nya kitai laki nemu alah aja meh orang indu. Nya kedua uhh ketiga lagu aku nyadi ke bukai kira ke Ila lah cerita ke ila aja au. Au ke nya meh semua lagi lagu lagu ke udah disedia ke ka dikeluar ba YouTube. Nangka ke diatu. Au nyadi. Aku meri peransang ngagai bala-bala ke bala peninga au minta support aku meh au nyema ti kita rindu amat ke lagu anang meri full ba nama nya oh beterima kasih mayuh-mayuh ti kita ngaga setengan au ti kita ukai pedih ati agi kita tu aku alai ke nyebut jaku munyi nya aku pinta sukung deh. uhh ngambi sama kitai udah ngaga lagu sama bela maju au ukai nganu kita semua ngambi kami tadi senang ati kita bala peninga ke rindu ke lagu pan senang ati kitai uhh rindu ke lagu pengen diri kami pan rindu ke kita meda kita rindu ke lagu iya ke dikeluar ke lebih agi ba YouTube maya hari tu. Nyadi terima kasih nasai ke nadai jaku bukai kira jaku bukai ke empai nyentuk minta ampun minta ampun selamat pagi ngagai semua bala peminat bala penyanyi penyanyi ke sama ba nepu bala lagu YouTube baka ke sehari tu baka ke diatu semua terima kasih semua ngagai bala penyanyi aku rindu rindu ka semua kitai penyanyi terima kasih mayuh. Okay terima kasih ngagai Kitai empu penyanyi tau artis lama tu sebenar Steward Ringgit okay nyadi Au leka ke nangka tu lah randau kami duai iya pagi tu. Nyadi terima kasih ngagai kita semua lalu support meh au penyanyi kitai tu. Okay terima kasih enti nyema kita deka beguna tauka iya bemain keyboard belagu ke menua kita, kita tau ngiga iya aaa ngagai iya empu lah bisi aaa nombor telefon iya. Okay terima kasih ngagai kita semua.